Mae yna fwy, ond i fi falle'r ddau achlysur hwnna'n sefyll mas. Jyst gair am rheini ni wedi gweld yn cysadlu am y tro diwetha yng Nghrys Coch Cymru, Anwen Butten a Geraint Thomas. Mae'r ddau yn dangos beth i ni meddwl pan o'n i'n sôn am athletwyr hyblyg a complete. Mae popeth yn nhw, mae cymeriad yn nhw, mae'r ymdrech yn nhw, a fel mae Anwen a Geraint di dangos tro a tro, mae'r talent yn nhw hefyd. So, yeah, what I take it, pob lwc iddyn nhw beth bynnag fydden nhw'n wneud.